Dyma Matthew Jones, y bachgen ifanc, yr hogyn lleol o Aberystwyth. Ac yn amseru'r rhangipiad Phillips, Joe Phillips. Sgiliau da gen Phillips, a John Owen yn troi heibio i Syrman am o honna yn ge crydd unrhyw ddiwrnod o'r wythnos. Mae gynnu fo'r gallu wneud hyn, John. Mond un peth ar feddwl Walker. Walker ar ergyd! O, mi dwysodd y golwr! Mi dwysodd i'r golwr ac ymodd i wiriad. Ond Walker, Declan Walker, 1 munud ar 10 wedi chwarae. Dyna'i 8fed gol y tymor hon. O na wiriad oedd, dyla'r golwr dyn ni'n dywell, mae o'n araf yn mynd i lawr, mae'r rhaid yn ei dywell. Cymryd i byd wrth y pwer a'r cywirder gan Declan Walker. Maen nhw'n dibynnu lot yna fo, dyddiau yma. Young, o'r unisol at Walker. Walker yn cael ei lorio nawr. Dyna chi, benderfyniad dadleuol iawn. Phillips yn ôl allan at Young. Cyfle arall i godi'r bel i fyny'r cwrt. Ac unwaith eto efallai. Young. Mewn gan Jones. Edrych am Ryan Wade. Gorfod troi. Yn ergyd gan Phillips! O, na chi arbediad rhagorol gan Thomas. Mi oedd hwnna yn mynd i'r gornel ucha. A mi gafodd o'i bawen i'r bel. I just weld ti'n sydyn yma ni. Edrych am y troiad yna ganddo fo. Ydw'n cael ei faglu? Wel, nac di. Gyfle fan hyn. Bowen. Yr ergyd o'r arbediad yn ein campus gan Chris Mullock. Dyna'r arbediad cyntaf go iawn mae wedi gorfod wneud yn ystod y gêm o'r ergyd gan Luke Bowen. Luke Bowen just taflu yr ysgwydd un ffordd, wedyn creu ongl bach i gael ergyd i fewn, ond y golwr Mullock yn neud yr arbediad. Croesiad at yr ochr bella! Y golwr yn methu chadw hi! Bowen dio. A mae Bowen wedi sgorio'i ail y tymor hwn. Y gyntaf erbyn Prestatyn, yr ail yn erbyn Aber, mae'n gyfartal. Mae o'n neidio'n gynnar, a hynna di gyfrinac trwy'r amser pan mae'r bel 5 llath i ffwrdd, cadw i'n isel a roi ti i fewn, a dyna nath o. Rhagorol eto gan John Owen. Ras rhwng Owen a Syrman. Owen, mi oedd Wade yn y canol. A mi oedd Damien Allen ar ras chydig bach y tu nôl i Damien Allen. Walker. A mi o'na drosedd yn y cwrt ar Walker. Declan Walker yn cael ei lorio. Ac o fewn 2 funud ar ddechrau'r ail hanner. Cyfle i Aber fynd yn ôl ar y blaen. Ti'n gwybod beth, mae hon yn feddal yn y marn ni. A mae Powell newydd edrych fyny atyn ni a gofyn oedd hi'n Geics Motyn. A dwi wedi deud i boti. A dwi newydd ddeud boti ddim. Walker i roed Aber ar y blaen yn ei chladdu hi gefn y rhwyd. Ail gol y gêm i Walker, 9fed y tymor hon. Ie, ti'n mynd disgwyl i amddiffynrys gyda 9 gol. Sy'n neb yn stopio hwnna. Maen nhw'n hawlio Geics Motyn y pen arall, wan. Mae Declan Walker yn ei shorts o fan hyn, cofia. Walker, wel, wir, mi dynodd o Liam Thomas i lawr y fanna. Mae hwnna yn Geics Motyn yn y marn ni. Dwi'n cytuno'r tro yma. Amddiffyn y geg gornel, mae Aberystwyth Vincent i fyny amdani. Clayton Greenide yna, un o'i gyfraniadau olaf o'n y gêm. Kerry Morgan! O, na chi arbediad o radd flaena gan Chris Mullock i rwystro gol sicr i Caerfyrddin. Mae'n rhydd yn y cwrt. O, mi'n droed uchel gan Declan Walker yn fan yna. Dyma Malcolm Melvin a Damien Allen. Mae Walker i fyny yn y llinell flaen bellach. Mae'n tasgu a John Owen. Owen yn dal i fynd. Mae Walker yn rhydd yn y canol. Oes a hat-trick i Walker! Oes wir! Hat-trick i Declan Walker! Cefnwr ddim sgorio hat-trick. Maen nhw wedi bod chwarae hwn allan o'i safle a fynyddodd. Baenwr di hwn. Sbia faint o cool dio. Sbia faint o cheeks ganddo fo. Campus hunanfeddiannol gwych. Dyma Jones. Wollacott yn amseru yr yngipiad Coultres. Nôl at Jones, nôl at Coultres. Arbediad gwych! O, na chi arbediad rhyfeddol gan Chris Mullock i rwystro gol sicr i Dwayne Coultres.
Rhediad penderfynol gan Luke Bowen ar croesiad i'r canol Coltres, a mi oedd hwnna'n gyfle, a ma' na gol gysur a chydig bach o smonach yn yr amddiffyn. Camgymeriad gan yr amddiffynwr chwith Jones o fan hyn, mae'n just taro fo mwyn ein byd ydi. Os o ddiweddglo dramatig i fod yn fan hyn, Vincent sydd i fyny, mae dal yna, mae yna gyfle fan hyn, mae dal yn rhydd yn y cort, mae Neville Powell yn dawsio go iawn ydyn ni. Coltres a'r bêl yn cael ei chlirio, cael ei chodi nôl i mewn i'r cwrt, cos fi'n angen i amddiffyn Aberystwyth. Sherman! Mae Lee Sherman wedi union i'r sgôr! O, drama! Drama go iawn! Pawb ond y golwr i fyny. Y peniad, mae dal yn rhyd! Mae'n rhyd y cwrt! Mae dal yn rhyd! Mae nhw'n disgwyl i'n addo! O, sut fetha nhw hwnna? O, mam bach! Bêl yn cael ei chlirio ddi ar y llinell. O, bydden nhw ddim mor agos a hyn, Malcolm. Dwi'n meddwl mae Luke Bowen di taro dyn i hun. Cic gornel. Mae'r chwarae'n dal i barhau. Mae'n rhyd! O, na chi arbediad! Mae dal yn iawn! Mae'r bêl yn cael ei chlirio! Mae'r chwiban ola'n cael ei chwythu! Dwi rioed wedi cael gêm fel hon. Y sgôr terfynol. Caerfyrddin tair. Aberystwyth tair. Football never ceases to amaze me, Nick. You know, as you say, the game was over and we've let him in. You know, Chris Mullock's made a couple of decent saves when it was 3-1. But we should be good enough to see that game out, and to say that we're disappointed is probably an understatement. You know, that's football, and in the end we're lucky to get a point because they should have scored in the last minute again. So you know, with the lad that scored a hat-trick, and so disappointing, he should have been on the winning side, and we've thrown it away. Well, I think we should have won it at the end, to be honest. The keeper's made a fantastic save at the end. Lots of things to work on, but obviously in the light of it, you know, a point is a good point going into the last couple of minutes. Dak, what happened at the end there? Oh, it's just inexperience, I think. In the end, we should have needed to hold it in the corner for the last 5 minutes, but we tried to go for again for another goal and just killed us, really. Just got to deal with it. It's just the story of our season, but we need to just get on with it and build on to next week now for the cup game. So.